Hello guys, sadakyan na didi nagpinarot akyan na san kamuti kay himon ko kamuti kyu. And amon ini panmayanda. So wada. Dami ni akong paparoton. So napura ko siya. Hindi naman ayaw na kamuti kyu para kapunon merienda. The best talaga siya. Diba, kaboga kabusag sa niya kuan sa niya umod. It means na marasa matamis na, diba? Paspasay trabaho. Diba? Tapos adi yan na natapos na ako. Adi naman magpitaros naman yan na ligasan kamuti man ko na siya paroti. Ako naman siya yan natiteroson. Di naka iba-iba niya formasan pagsaros ko, pero okay na kay karaunon man diri baraligya kay kung na din ako may masama na akong kamot kaya gintansya ko siya direct na sama. Tapos pagteros ko para direct ko riyan ay para martilyo pa naman sa namagapit bahay. Para ayaw ayan. Wala paniguro good diday. Paniguro iba-iba magteros sila kaya syempre hindi ko paresan hormasan kamote. Ang sabi nyo palaba, pabilog, paslide pero okay lang, fair naman kasi pangkaraunan mo. Tapos may tumitom siya dida kaya sa dagtay ko mawin pala sa pag-abo pero pag-hapon karibong sa namang kapitbahay na para magpilyo. Pasensya na kamo ang kapitbahay naman na maribong. Nag-request kasi ako na sawa na magkamutik yun daw kasi marasa ko na paparakan. Ito, nagduta kamutik yun. So, tapos, naman na. Ito na natanan siya, diba? Kadamo niya, no? Kadamo. Kadamo gyapon sa ako na teros. Tapos, magpiprito na kit. Yan na. Adan na. Magpiprito na. Kitanganta na pagluto. Simple man lang siya, madali lang. Doon na siya makuhin mo. Dali lang siya hinuon. Kung karag kasi di na toasted ang kamuti para marasi siya kaunan, diba? Medyo toasted. Tapos nagkuka na niya asukar, marasi siya kaunan. Ako nadto anak kay nangyaan na siya kung namnam ba ko no ko o niyan luluto pa luluto pa ni mama masirin ko.
nagbabay sila din na kay inupod sa amay. Sira magbugto na palitan ice cream. Kaya nag-request an Ate Kyra sa ice cream. Iti upod na ito din upod sa amay. Na nagparababay sa akon. Oh, diba? Karasa. Finished product. Pagkamutik padisan, san juice. Oh my God, yummy yummy.